Elo schwätze mer iwwert d'Wieder. Jo, haut huet et net esou gutt ausgesinn. E Sonnden dann war et spektakulär bis dramatesch, wou de Stuerm iwwert d'Land ewechgezunn ass an du waars ee vun den éischten oder deen éischten, deen déi Sturmwarnung erausginn huet. Du hues et och do op dengem T-Shirt stoen, Meteo Boulaide, esou fënnt een dech op Facebook, wou s de dann all Dag, ne, Previsioune mëss, ouni Ausnam. Dach, heiansdo schonn, wann, jo, an der Schoulzäit, wann ech Prüfungen hat, hunn ech schonn heiansdo kuerz ausgesat gehat, mä ech hunn ëmmer nach probéiert, meng Prognose bäizehalen, well ech hu mech dunn iergendwéi trotzdem ëmmer schlecht gefillt, obwuel d'Schoul awer virgeet. Do hues de Recht. Wéi hues du dann de Stuerm elo e Sonnden, vläicht och aus der Vue vun engem Hobby-Meteorolog, seet een do, Wow, do geschitt eppes, mir hate jo elo e bësse méi laang, wou net esou vill lass war, wou et schéi sonneg a frëndlech war. Also et ass elo gewiescht um Sonnden, do hunn ech wierklech, dat huet mech iwwerrascht e bëssen och well et ebe sou staark war, well elo vun de Wiedermodeller hier war et moies op de Warnungen ze gesinn, datt vläicht jo héchstens 100 bis 110 Kilometer an der Stonn erreecht géife ginn, mee dunn awer goufen duerch dann speziell Phänomener wéi een Downburst zum Beispill goufen et méi, goufe méi erreecht, also zu Stengefort waren dat 131 Kilometer an der Stonn an. Jo, dunn hunn ech scho geduecht, jo, do muss d'Warnung, do muss eng méi héich Warnung rausginn ginn. An jo, dunn hunn d'Leit och gutt reagéiert an ech si frou, datt verschidde Leit och wierklech drop opgepasst hunn, op déi Warnungen. Wéi hues du dat materlieft, de Stuerm? Sécher doheem oder um Knuedler? Ech war um Knuedler, ech hat och do gespillt, mëttes um 3 Auer, do war d'Sonn nach schéin an esou. Hat ech grad mäi Material agepak an. Auto an den Garage gedroen an sinn ech rauskomm. Dunn ass et lass gaang. Mir hunn och Hobby Amateurbiller vu Bauschelt ass dat souwäit ech weess. Et gesäit gewalteg aus he. Jo et ass. Sinn dat doten, dat sinn awer net deng ne? Nee ass net, nee ech krut näischt ze filmen deen Dag. Zu Bauschelt. Wat war dat fir e Stuerm? Also wann ee dann héiert Stuerm, da mengt een ok e bësse Wand, mee do koum nach esou e bëssen eppes erof, hein? Dat war net einfach esou e gewéinlechen, ne? Dat war elo souzesoen näischt esou Aussergewéinleches. Et huet sech ëm een Downburst gehandelt, also dat ass war wierklech de Wand aus méi héije Loftschichte mat wierklech enger gehirloser Kraaft bis ganz erof op de Buedem gemëscht gëtt. An jo, duerch déi Kraaft déi do an fräigesat gëtt, da si sou Wandgeschwindegkeeten net all ze selten. An awer och Knëppelsteng, déi nawell vill Schued ugeriicht hunn am Land. E puer Persoune si blesséiert ginn, dorënner eng Persoun e bësse méi staark. Awer och esou vill Beem, déi ëmgefall sinn an Autoen, awer och dann Haiser mat zerstéiert hunn. Dass 130 Kilometer an der Stonn. Ja. Dat ass Alarmstuff rout, ne? Jo, dat ass esouguer violett op verschiddenen Violett? Also dat ass déi allerhéchst Warnstuf. Ok, an du hues dat schonn virausgesinn. Du waars och eben deen éischten, deen déi Sturmwarnung erausginn huet. Um wéi vill Auer war dat? Dat war kuerz virun 12 war dat. Do hat ech mat mengem Kolleeg, Météo Réimech, kennt der warscheinlech schonn, ech hat mat deem dann d'Warnung e bësse beschwat gehat an do hu mer dann eis ofgemeet, dass mer dann eng Warnung rausginn. A wa mer zu zwou Säiten dann ebe sënn, hu mer geduecht, dann erreeche mer wierklech och vill Leit. An jo, dono ass et da weidergaangen. An wou ech dann wierklech eppes um Radar gesinn hat, dass eppes géif kommen, hunn ech da wierklech och eben dann d'Kaarten online gestallt, fir dass d'Leit sech dat konnten ukucken, fir dass se sech dann och deementspriechend virbereede konnten. Sou nach méi visuell, grad och wann dat esou iwwer Facebook leeft, wou s du eben och deng Säit Meteo Bullet hues. Du hues awer och mat franséischen, och mat franséische Kollegen zesummegeschafft, ne? Also et ware lo eigentlech franséisch Privatleit, déi dann. Also Hobby-Meteorologen, muss mer enken definéieren, ne? Wou ech dann, jo, si hu mer da Biller da erageschéckt vun deene Plazen, wou d'Donnerwieder schonn duerchgezunn ass. A well do och scho Statiounen bis zu 140 Kilometer an der Stonn Wand gemooss hunn, hunn ech mer geduecht, Do kënnt wierklech eppes an dann hunn ech einfach ëmmer weider gewarnt an d'Leit sou gutt wéi méiglech probéiert um Lafenden ze halen. An du has dann vun engem Dag op deen aneren 1500 Likes méi fir deng Page op Facebook. Mee ech mengen dat och wuel verdingt eisem nächste Wiederfräsch. Ech gi lo eriwwer un en Dat ass och en frech Dachs heiansdo, de Raoul. Jo, jo, jo. Eng Fro un de Philippe vum Max Blom ass déi erakomm. Firwat kann Jong vu 16 Joer esou gutt virwarnen an aner Meteorologen net? Wat mécht hien dann anescht? Also wat ech, mengen ech, mol aneschters maachen, ass, dass ech wierklech mech op eng eenzeg Zell fixéieren. An dann probéieren déi Zell am An ze behalen a kucken. Eng Donnerwiederzell, also wierklech een Donnerwieder wat als Zell definéiert gëtt. Dat ass esou an der. Dann iergendwou Frankräich oder Däitschland. An jo, dat ass eigentlech en Donnerwiedergebitt, een eenzelt Donnerwieder, wat dann um Radar dann meeschtens sou als, ja, Kreesform oder esou oder anescht, kann och aner Formen hunn. Et gesäit een awer um Radar dann, wéi sech dat dann weider beweegt mat der Stäerkt an ob et ëmmer méi grouss gëtt oder méi kleng gëtt. An donieft gëtt do nach eng Blëtzkaart, wou een da gesäit, wéi aktiv dat Donnerwieder ass, ob et ob d'Aktivitéit ofhëlt oder zouhëlt. An jo, an ech mengen, bei mir ass dat aneschters. Ech ech gleewen elo net, datt zum Beispill elo Meteolux wierklech all 5 Minutte géifen eppes verëffentlechen, wou se da wierklech soen, hei do an do ass et elo, well ech denke schonn, déi hunn dann aner Saachen sou ze dinn. Och nach mat. Krus der dann Reaktiounen vun den offizielle Meteosdéngschter? Nee, bis elo ass mer näischt opgefall gewiescht. Ech hat elo just gesinn, sou, dass verschidde Leit ënner meng Kommentarer geschriwwen hunn, sou, ah, wéi kann dat sinn, dass du méi Recht hues wéi verschidden aner Leit. Ja, an jo, ech hunn du geduecht einfach, ech hunn méi Zäit gehat an ech hu mech da wierklech de ganzen Dag en Dinner gesat gehat an dat dann ënner d'Lupp geholl. War dann eppes Spannendes, eng Fro, där s de nogaange bass, wou dann natierlech och Passioun och nach matspillt an eben dann och vill Zäit investéiert hues. Herno am Journal schwätze mer dat Thema och nach eng Kéier un, also bleift roueg hei drun. Jo, 16 Joer, deen éischten deen d'Wieder oder d'Sturmwarnung erausgëtt, dat kënnt jo net vun ongeféier. Du hues ganz fréi ugefaangen mat Storm Chaser Dokumentatiounen. Also dat si Leit, oder du kanns et och kuerz erklären, ne? Dat si Leit déi, jo, dat ass Am meeschte verbreet an Amerika, gëtt se och an Europa. An Amerika ass dat ganz erëm ugaangen, dat ass elo eppes wéi jo e Vollekssport do bal. Do wann soubal do iergendeen Donnerwieder opzitt, wat e bëssen jo strukturéiert a gutt strukturéiert ass, da fueren se mat den Autoen Donnerwiederen hannendrun a probéieren dann ëmmer jo déi bescht bescht Bildmaterial ze kréien. Also och verschidde Leit hu sech speziell gepanzert Autoe gebaut fir kënnen. Soss näischt wéi An d'Aen vun engem Tornado, deemools wou Twister erauskomm ass, ass schonn e puer Joer hier, ech weess, war dat och ganz schéin an der Moud. Du hues deng eege Wiederstatioun, déi hu mer de Mëtten och ofgefilmt. Den Dan Hardy huet eis déi Biller do matbruecht vun Bauschelt. Déi éischt krus de geschenkt, do waars de 11 an du hues déi awer elo och ausgebaut, ne? An du rechens alles selwer zesummen? Also ech hunn ee Programm doheem, deen, jo, deen hëlt dat ebe mat rechnen. Da gesinn ech dann och ongefähr, wéi de weidere Verlaf ausgesäit. An zesumme mat deenen Daten, déi mir mäi Programm mësst, vergläichen ech och e bësse mat de Wiedermodeller. An, jo, deen Duerchschnëtt, deen ech dann doraus dann zéie, kann ech dann scho kucken, wéi d'Wieder an den nächsten Deeg gëtt. Mee jo, no 3 Deeg Prognosezäit kinnt et schonn e bëssen onsécher Dat hunn ginn. ech och geléiert bei der Meteo. 3 Deeg ass wierklech de Maximum an wat méi spéit, wat dann souwisou dann d'Wahrscheinlechkeet dann och grad zu Lëtzebuerg, wat jo awer e bësse speziell ass, méi geréng gëtt. Ech ginn eng Kéier eriwwer un de Raoul. Et kéint ee bal mengen, dat Donnerwieder wier organiséiert gewiescht, well um Site kann ee liesen vun engem organiséierten Donnerwieder. Wat ass dat? Also een organiséiert Donnerwieder ass souzesoen en Donnerwieder mat wierklech gudde Strukturen, wéi zum Beispill enger Shelf Cloud. Also dat ass eng Wollek, déi wierklech un staarken Donnerwiedere mat och staarkem Wand optrëtt. Organiséiert ass och domadder gemengt, dass wierklech staark Ereignisser sech dann do zesummefonnt hunn. An jo, et gëtt esouguer e puer Fotoen, déi ech erakrut, huet ee souguer eng kleng Rotatioun un der Wollek selwer gesinn, wat sech, jo, et kéint sech méiglecherweis ëm eng Superzell gehandelt hunn, mee ass net sécher, et muss een nach weider kucken. Eng Superzell ass een Donnerwieder, wat sech ronderëm sech selwer dréint. Ass e bësse sou wéi Tornado. Superzell, dat ass den nächsten Titel vum Tun, oder? Kléngt dach gutt. Jo, dat gëtt dann e bësse méi Metal. Superzell, olé, olé, ola. Du wëlls bestëmmt Meteorolog ginn, ne? Also vun der Schoul hier sinn ech elo an d'Richtung vun der Informatik gaangen. Oh, ass scho mol gutt. Dann dierfs de elo och de Wiederfräsch spillen. Den Owend Public Viewing, wéi naass ginn d'Supporteren? Also elo den Owend am weidere Verlaf sinn nach e puer Schauere méiglech, mee et misst esou lues vun der Stäerkt e bëssen zeréckgoen. Mee jo, et kéint trotzdem zimmlech naass ginn esou an. Jo, muer gesäit och net besser aus, leider weiderhin Reen. Also ëmmer sou nach e klengen Tipp als Wiederfee mat, Dot iech un fir am Reen, huelt de Prabbli mat an dann spéider dann, wann s de d'Meteo mëss, nach mat de Kaarten, da muss de ëmmer se ëmmer nach sou weisen, wéi et rotéiert an dann och de richtege Wee. Ech soen iech villmools Merci, datt der hei waart, iech zwee. Dann nach vill Spaass beim Kaarteliesen an dann drécke mer. Däitschland fir dech dann haut mat Daumen. Merci och Raoul a bleift roueg drun, et geet nämlech elo weider mam Magasinn.